Ҫак кунсенче Сочи хулинче такси водителӗсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Ен чысне Артур Михайлов хӳтӗленӗ. Тӑван ене ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ вӑл. Сочи хулине лекиччен кашни хутшӑнакан регионти тапхӑрта ҫӗнтернӗ. Хальхинче те ӑмӑртура хастаррисен шутӗнче пулас тесен чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивнӗ водительсен. Саккунсене, ҫул-йӗр йӗркине еплерех пӗлнине ҫирӗплетме тивнӗ. Ҫул ҫинче тӗрлӗ мелпе ҫӳрес ӑсталӑха кӑтартмалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне пассажирсене кирлӗ вырӑна кӗске вӑхӑтра тата тирпейлӗ илсе ҫитермелле. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсемпе еплерех калаҫни, хутшӑнни те кӑтартусене витӗм кӳме пултарнӑ. Пӗтӗмпех тӳресем сӑнаса, тишкерсе тӑнӑ. Артур Михайлов пӗтӗм ӗҫе яваплӑ пурнӑҫласа иккӗмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене паха парнесемпе чысланӑ.